Rūhī-te-rangi tētahi atu wahine a Rehua. Ka ara ake ia ki tōna taha i te pō. Kia kitea ia i te atatū, he tohu kua tau mai te iwa o ngā marama o te tau Māori. Hei te Pēpuere me te Maehe tēnei, ka mutu he iti noa te wehenga o te marama tuawaru me te marama tuaiwa. Waihoki, he iti noa te wehenga o te tūtahi mai o ngā whetū e rua nei. Ko ngā ingoa o tēnei marama, ko Te Iwa, ko Iwa-iti, ko Iwa-nui, ko Rūhī-te-rangi, ko Pekehawani, ko Te Ihonui, ko Moro, ko Huetanguru, me Huitanguru. He atua a Rūhī-te-rangi ka hono atu ki a Rehua i tēnei marama, kia nui ai te hua o ētahi momo tipu, o ētahi momo rākau. Ko te tikanga o te kōrero, kua tau ngā waewae o Rūhī ki te whenua, Ko te tau mai o Rūhī ki te whenua kia māoa ai te hua rākau. He āhua rite tēnei ki te kōrero ka rawe ngā kai i taona ai e Rehua. Ko Rehua rāua ko Rūhī ka kawe mai i ngā hua o te raumati i te marama o Hui-tanguru. Ko tētahi o ngā tino kai nei ko te hua o te kiekie. Ko tōna pua he kai, ka kīia he tāwhara. Ko tōna hua ka kīia he ureure, he pātangatanga, he tēure, he tīrori, he pīrori. Ka māua pai mai i tēnei marama, ka mutu, i kīia ko te tino hua rākau o Aotearoa. He kai tino reka tēnei, he āhua rite ki te pea waiwai kua māua tūturu mai. I tēnei marama, kua nunui ngā kai matua o te māra. Ka nui anō te kaha ka pau kia tika ai mō te hauhake. Ko tētahi tino mahi i tēnei wā ko te tangotango haere i ngā moka, ngā torongū me ngā anuhe i ngā māra kūmara. Ki te kore e tangohia, kua kaikainga te rau o te kūmara, kua hē ngā kai, kua tahanga ngā putunga kai. Ko te reo te take.